Rimchaksoa pilakkon chingsa gitalgipa video-na, an·ching da·alde Baby Karenani taria longpant jeans gane ingipa gitko knagen aro nigen, na·songni demand ka·atani gimin reaction-ona ra·bahao nigimin nigija katanabe gimikan dongbo video jilma apsan nibo, niani ja·mano maidake nika comment ka·emna uia nikdigualnabe, composed by Charan Momin, Charan Mominni compose ka·gipa ong·ana, bilongen ga·sitaigen, jokes ga·smaia bini gitrangode mo, funny song ong·smaia, uni gimin, an·ching da·o belbeldame somoi kal·achona, knagen gitko, ga·sujagenchim ong·oba chakchike nibo, uako ga·sudapatnade nang·ni angni jakon ong·a mo. An·ching support ka·na gita nanggen, namgijarangko, ga·sugijarangko nikenchim ong·ode, iako dike dakskabo, iako dike ka·skabo ine aganatna gita nanggen. Un belbele somoiko an·ching re·achana, da·o gitko joljol knagen. Original gitkoba na·song knana sikenchim ong·ode, link-ko description on·gen. Re·ange knaibo, degimna channel-ko subscribe ka·o, non kaibo, mikkangchi ga·subegipa music video-ko tarjokna, skang skang nisona man·a gita mo. Belbele somoiko re·achana an·ching gitko. Wow. Hey. Na·simang maidake nikenga? An·tangni bilongen suk ong·nikenga. Indiba maidakena mingsa ganatgni video stable ong·kuja aro video suk ong·mankujaenga mo scene-rang. Uni gimin an·tangni bad bangkide gimikkon tip top ong·e nikaia. Mane bisingba skang pa·bachengia. Ang chanchiani gitade phone-chi ka·akon. Una skangba Charan Mominni ua babako mama ine uakoba bisong phone-chin ka·aia. Phone-chi ka·genchim ua bilongen ua viral ong·aha. 2 million views ong·pujok bilongen ka·saha mo. Phone-chi ka·emba bisongba dakpile joton ka·enga an·tangko namdapatna gita nimna. Uni gimin an·ching uamangna bang·bea ka·saanirangko aro support ka·anirangko mesokna. Jakra bisong mikkangchi kusi ong·e nabate nambate ga·subate tarina man·a gita mo. Iaba bilongen ga·sujok ia gitba. Maikemna ga·suana, gimikkon tip top ong·e nikaia, lyrics-ba namaia, aro kattarang bilongen ma·rap ma·rap daka. Katta ma·rap ma·rap dakenchim ong·ode an·tangde git knaoba bilongen suk ong·e nikaia mo. Dangdang bandangdang dakjakonasa suk ong·e nikja. Uni na·simang maidake nikenga uija na·songba knabo aro comment ka·e uina uiatbo. Jago bisongba na·song comment ka·atako nikemna. O iko dike dakna nanggen, o iko dike dakna nanggen, ine chanchimna. Jakra bisongba an·tangko namdapatna man·a gita mo. Belbele somoiko re·achana an·ching gitko knangkuna aro nikuna mo. Hey. Hey. Git knaengon, lyrics-rangkoba knabo, na·simang maidake nika, aro tip top aro ga·sue nika mo. Kattarang ma·rap ma·rap bilongen knarika, aro git knade mokso ua lyrics-koba check ka·na gita nanga an·chingde, mairokom mo, maiko miksonge gitora ring·a, iakoba an·ching uina man·na gita nanggen, suk ong·e nikaia. Love letter-rangna senam·enga. Knarikenga na·song mo. Nimin niangkuna hai. Badia biap. ISBT dake nikenga. Ong·a ong·jagenma. Hai susu maisia comment ka·e uiatine. Nimin ong·a knatujokba da. Nibo osa mingsa. Ku·rango on·se autotune agre dake nikenga. Comment ka·genchim ong·ode bilongen knatobatenchim. Aro ga·subat. Wai. Senam·engjokna love letter aro mai maikon daknaba dongon ja·mano. Kenbor pengrang. Bel·bele somoiko re·atjana, nikuna hai. Angkoma. Angkoma. Maike ma·sigen. Angnan changsaoba phone ka·a dongjok ong·ode, message ka·a dongjok ong·ode, sing·atbo ma·sina skenga ong·ode angchi mo, ma·sigen ode. Hey! Nomilrangba banoba nikpak nipak daka ong·ode bisongba on·tisa gisikode chanchie dongaiakon mo. An·ching me·asarangna mitamkode batna krae nikpila. Jeba ong·baade ripengrang gitsa, uni gimin dal·e ra·nabe, hai an·ching knangkuna nikuna, na·simang ku·rangko maike nikenga, hai chanchimna comment ka·emna uiatna gita gualnabejok, dakemna biapko badia biap dake nikenga, ade ISBT, Tura ISBT dake nikenga, na·simang bagita dake nika, comment ka·emna uiatokene. Original video-ni link-ko description-o donga, re·ange check ka·na gita gualnabe, original video-koba git bilongen ga·suenga, marap marap dakemna knangkuna nikuna. Right. Namen nomilba nitobea, ku·rangrangba nama. Compose-de Charan Momin ine aganenga mo. Charan Momin-ni gitrangde dingtangtelaia. Ma·sia mo. Maiba dakemna ma·sia mo. Anga changsa knabachengo knachimton Charan Momin-ni git ong·gen inemna chanchiengachim. Ian tik-tak ong·oba ong·bebeaha. Na·simang maidake chanchia mo. Ian Charan Momin-ni git, anga Charan Momin-ni git ong·gen ine ma·sienga. Aro bini gitrang ga·susomaia kattarangba mo. Uni gimin ku·rangba namakon basimna ring·ataba ring·atjok, ku·rangba tip-top ong·aia, changba nama, skang ringgipa babako mamaniba bilongen ga·suaha. Dakgipa mingsa dosan auto tune-ko agre nikenga, ku·rango iako komiatgenchim ong·ode ga·suate knagnokchimo. An·ching bet·betjana, gitrang nina nangani bang·kuenga, niangkuna aro knangkuna. Jeba ong·bo, gitde anan bon·jok, Baby Kren-na bye bye. Niktaina skaignok, nitaina aro niktaina skoenga ong·ode na·simangba link-ko description-o donga, re·ange nina gita gualnabe. Channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode ka·aibo, mikkangchi ga·subegipa music video-rangko bisong taritarikode ang chanchiani gitade. Na·simang skang skang nisona man·a gita mo. Ang channel-koba jerangan subscribe ka·kuja ka·e donna gita gualnabe. Mikkangchi dingtang dingtang video-rangko nisona jekai reaction video, ang studio gitrangba. Bebe sama kra channel an·ching video-de iano bon·aignok, nisoenggipa sakantiko mitela. Bye bye.